Ingdeng throk National Master Game Goa along 2024 aningkan kepathu kachepate kebipon along Rotna Ronghangpi, Komola Terangpi lapen Rojoni Beypi alanglitum bangkethom nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongmi kevanpi. Super Master Game and Sport Federation atum ahin pen chepatirpi ponsi Goa rongsopi along kedo Bambolim Athletic Stadium along Thangthang achiklo niphai 8 pen niphai 10 an athletics kepathu kachepate kebipon. Lasonsi bangso ingdeng throk National Master Games 2024 Goa rongsopi along athletics kepathu kebipon along lakha 11 Langpher constituency keparlo Bahuni Adorsho arong asor Sangpi Rotna Ronghangpi alangli bangso athletics kepathu along long jump kechon along chepahai ponsi kechengsi anong-e gold medalist chepalong ponlo. Lapen 200 meter running race along silver medal lapen 500 meter running race along silver medal anong-e chepalongdunlo. Lapen alanglitum chepatidun rapet segregate asor Sangpi Komola Terangpi alangli sitame labangso ingdeng throk National Master Games 2024 Goa rongsopi along Bambolim Athletic Stadium along athletics kepathu kachepate kebipon along 10,000 meter running race along kechengsi anong-e gold medal chepalong ponlo. Lapen 5000 meter running race along silver medal lapen 1500 meter running race along gold medalist anong-e Komola Terangpi sitame kachepate chepadukdun krup pen nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongmi vanpilo. Lapen bangso along Sangpi Rojoni Beypi along sitame 5000 meter running race along silver medal anong-e chepalongdunlo. Super Master Game and Sport Federation atum ahin pen chepatirpi ponsi Goa rongsopi Bambolim Athletic Stadium along ingdeng throk National Master Games 2024 Goa rongsopi Bambolim Athletic Stadium along kepathudun kedam kevang alanglitum penan kasiksak do pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Bonta alanglitum aning chepathe ponsi bangso athletics kepathu kachepate along alanglitum chepaduk krup pen nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongmi vanpilo. Lasi lapuson kepathu keparong ro anat Karbi Anglong arlo sitame ansose kethedung kepathu ahin kebiponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon. Kardom, nelimen ke Sangpi Rotna Ronghangpi, neli hem ke Volongkom Aji 2 nong Odali, neli mahang kethe ke Volongkom Aji Chegarto. Lapen neli hem asor amen lake Nityananda Barik, neli sarpi, neli po amen lake Longki Ronghang, lapen nepei amen ke Kadom Terangpi. Nelitum ladak pen kedam ke laso achiklo along si nelitum 6 tarik si kedam, 6 arni damsi haladak kedo ke, 8, 9, 10 Goa arongsopi along ladak Bambolim pu laso stadium along si nelitum hadak chepatedunlo National Game. Ladak pen chetongdun atum do-o. Laso angbong si nelitum ta chepatedunsi neli sitame gold medal chepalongdunlo, long jump lapen 5000 meter along ta neli silver medal chepalongdunlo lapen 200 meter along sitame neli golden chepalongdunlo. Mane chepate fe mane schedule do, event schedule do, morning time ke long running, jeneba 10,000, 5000, lasonsi pakatji morning 6 o'clock pen. Ladet pen 9 o'clock along pulote short running, jeneba 100 meter, 200 meter, lasonsi nangpakatbom. Nelitum lapu Assam pen ke do-o bonsitame nelitum Karbi Anglong pen ke 32 jon ne doji, Hanjanglangso, Diphu, lapen West Karbi Anglong, nelitum dak Volongkom Aji, lapen Bokajan, la-an pensi nelitum chepatedunlo. La-an abang ke nelitum abang ke la-an chinidundelang bonsitame, gold medal kevansi ke-ong pu abang nelitum arjulong. Nelitum non eboi kepathudam National Goa along kedamji ta heloving flight pusitame hini chethapdun nangkoklo. Dak Guwahati pen Delhi, New Delhi pen Goa. Laso kedam pen ta sapso kecho kedo abang ke siksak do bonsitame nelitum che-maintain ponlo. Lapen haladak ledet aphi jitu weather abang ke hadak gorom pik an. Dak ke non nelitum ke kangsam ladak kagorom. So kagorom ajoine si lapu neli jirpi Rojoni Beypi abang sapso injure lo. Lake jata kali dehydration apot mane arni keso kagorom. Lapen dak ilitum dak pen kangsam hadak kagorom laso hawa apot sapso kesung polo sitame medetlo nelitum hemrang. Nelitum Karbi Anglong arat aphan ke kachoningrilo, jeneba Karbi Anglong ili council along sitame CEM sir Tuliram Ronghang ta nangraplo, alangli nangrap ajok jitu Master Game along ke alangli masi president lo. Lasi alangli nangrap ajoine si nelitum ta haladak ta ledunlo. Lapen pusitame non nelitum dun thuji aphrang pusitame nangrap thu nang, lasi la-an pusi nangrap thu nang, la ili area PM punoi PM sir atum pusitame nanglangdun nangji, nelitum aphan dambom pota nanglangdun bomlo, lasi alanglitum aphan ta chorolo. Lasi non ili aphrang ta nelitum international kedunji aphan ta kabor-i pon ta do. Laso international kedunji ahut sitame alanglitum asapso nelitum aphan kedo kedam aphan jakong pherang nangpidun nang, lasi neli ahin ta choningrilo. Lapen council aphan pusitame nelitum khela ahin anat ke bang atum ke ko-an an one kethek aphrang kedam, lasonthotsi non nelitum ta thekdunsi, la-an pusi jen dun thuji, dunsi hadak pen kopima kethekdun charlisi nelitum dak erong vangsi, nelitum ta ili osomar dak academy chikhuliji, lahai osomar atum chitu nangcharlidun, latum aphan la-an pusi khelo pon longji pu aphansi nelitum ta kabor-i ponji, laso logotsi jakong pherang sitame nangpidun nangji, lasi neli ahin pen choningrilo. Non abangke neli academy pu abangke neli non si ingpu ponji pusi neli ning matha bom bonsitame neli Bokolia Jyoti Sport Association ahin pensi neli coach asonsi neli non osomar aphan nangpon bomlo nelo. Neli along non abangke osomar ke 100 pen 120 lason osomar neli along do. Neli ning kehang ajoksi osomar atum sitame nang support do, lasi neli sitame neli ahin pen thek an ke neli osomar aphan sitame aphrang pondunji aphan ke neli ta bor-i ponji. Kardom, neli men Srimati Omola Terangpi, lapen neli rong amen ke Sikariget, Volongkom Aji, lapen neli kepathudun ke Goa along, Bambolim Stadium along, lasi neli kelongdun ke 10,000 along gold si kevan, lapen ako 5,000 along ta gold si kevan, 1,500 along abangke silver si kevan. Lasi nelitum jirpi do-an atum pen sitame nelitum ta mane mesen pensi non hem nangchele, lapen nelitum kesung abangke nelitum abangke asapsup ke dolo sitame nelitum la-an pini pen hem nangchelelo, lapen nelitum neli hem asor aphan pusitame ma neli po neli pai atum aphan pusitame nelitum ining samjin pensi kapathudun, lasi nelitum la kapathudun ahin abangke nelitum ining cheparong pensi pathudun longlo, lasi nelitum la an pathudun penta nelitum aphan nongme vanpi bomlo. Nongme vanpilo Karbi Anglong arat atum aphanta. Anta lo neli ke. Sangpi Rojoni Beypi. Neli rong amen ke Adorsho Hanse rong. Hati Hanse rong. Si neli ta chepatedun-iklo, hadak pen practice pen, chepaduk pen, hem pen dunlo 6 tarik arni pen damlo, hadak le damlo, 7 tarik le dam-iklo he. Pen chepatedunlo, ke 5,000 kilometer chepatedun-iklo neli. Pen nong-e abangke? Nong-e longdun-iklo. Oh, kopi medal lo ni? Silver. Silver dia? Kevangjilang sitame lapuson kaprek kaprek alongri aman ahavar along sitame nangtum ladak nangtum ahin pen chepatedun thu-iklo. Oh, dak nelitum Volongkom Aji pen nelitum bang athom vet. Kevangjilang sitame kali kaprek ahavar along. Kaprek ahavar pen ta do, Hanjanglangso pen do, Kajan pen do, Diphu pen do, West Karbi Anglong pen do. Kali, kali. Patedun bhai ning hang-iklo la. Kaprek along ta di? Kaprek along ta he. Mane dak kacharli osomar dopik la nelitum along la adap aning sam nang-olaidun-ik osomar atum he. Lasi lahai osomar ta ansi nangpathekdun nang pu jale he. Nelitum ason son abangke ne ta eboyok ta dolo, sitame ining hang ajoine nelitum ta ansi osomar atum aphan rungpon thuji pu jalo. Tangte nangli ko-anta lo chepatedun-ik ke hala dak Goa along? Neli isi chepatedun-ik. Isi chepatedun pen isi longlo. Injurdun-ikdetlo neli, arniso-ikpik, hadak gorom pik an. La 12 baji tet tet nelitum aphan chepate-iklo. Cholo, cholo.